Matukũ 17 mweinĩ wa 11 ma kĩla mwaka wĩthĩawa wĩ mũthenya wa kũlilikana syana ila isyaawa ite mbiku nthĩ yonthe, mũthenya ũla ũvatisĩtwe ta World Prematurity Day. Kyathĩ kĩĩ kyambĩĩie kũlilikanwa kwa ĩvinda ya mbee nthĩ yonthe mwakanĩ wa 2008 nĩ ĩkundi ya European Foundation. Kĩlelo kĩnene no kwondũ wa kwaĩlya, kũlũlũmĩlĩĩlya na kũlilikana matambya ala maĩlĩte kwoswa nĩ ĩkundi ya mũvĩa wa ũiiti nthĩ yonthe, WHO, kĩthitonĩ kya kwaĩlya thayũ wa syana ithi ila isyaawa itavikĩĩe ĩvinda yasyo ya kũsyawa. Mwakanĩ ũyũ wa 2025, mwolooto mũnene wa kyathĩ kĩĩ nĩ kũinenga syana ii mwambĩlĩlyo mũlũmu ũla ũetae wĩkwatyo wa ũnĩ mũseo. Kyathĩ kĩĩ kũya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaundinĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 17, kĩtwaĩwe sivitalĩnĩ wa syana na aamwaitũ ũla ũvatisĩtwe ta Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote, na vala kĩkwetwe mbau nĩ ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Ushirika Wema Foundation, ungu wa walany'o wa Okoa Malaika Program, ũtongoinĩ wake mũka wa minista mũnene silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Mũandũ Tesi Musalia Mudavadi, e ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM nĩnĩtwaĩsye ndambũka yĩ mwanya sivitalĩnĩ mũnene wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote, na vala nĩvo kyathĩ kĩĩ kĩtwaĩwe ũmũnthĩ kĩthitonĩ kya kũmanya maũndũ kauta ũndũ ũiiti ũũkonia syana ithi wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa kũĩkĩĩthya nĩsyeethĩwa na mwambĩlĩlyo mũseo thayũnĩ wasyo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno sivitalĩnĩ ũyũ, nĩnakomana na nasi mũnene wa sivitalĩ ũyũ wa Mother and Child mũsyĩnĩ ũyũ wa Wote, Mũandũ Christine Wanjiru Muteria, vala ũkũtũelesya mũno mbee kũkonia mũthenya ũyũ wa ũmũnthĩ, na nĩkĩ mũthenya ũyũ nĩ wa vata mũno na nĩ ata waĩlĩte kũlilikanwa. Kwa majina naitwa Christine Wanjiru Muteria, muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Leo tarehe ya 17 mwezi wa 11 tutakuwa tukiongelelea maneno ya preterm. Preterm ni mtoto anayezaliwa kabla siku zake za siku kufikia, na katika country yetu, nchi yetu, tunaongelelea preterm ni mtoto aliyezaliwa kabla wiki 87 za ujauzito kufikia. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya mũthenya ũyũ, o tondũ nĩnĩnakũelesya mwolooto waw'o mũnene nĩ kũinenga syana ithi mwambĩlĩlyo mũlũmu wa kũinenga wĩkwatyo wa ũnĩ mũseo, Muteria nũkũtũelesya itumi kauta ila itumaa imwe sya syana iisyawa ĩvindanĩ yasyo ĩte ĩviku. Daktari, kulingana na vile umetuelezea kuhusu preterm babies au kuzaliwa kwa watoto kabla ya wakati wao, ni kitu gani haswa kinachosababisha jambo hili? Na je, hili hutokana na mama au mtoto? Na pia unaweza ukatuelezea zaidi kuhusu ni staili gani zinazotumika kwa hatua tofauti za mtoto kuzaliwa kabla ya wakati? Kwa wakati huu, changamoto tofauti zinaweza kumba mama zinazosababisha preterm, mtoto kuzaliwa kabla masiku yake ya kujifungua. Sana sana tunapata ni shida za mama kupata shida za hypertension. Hypertension ni ile kupandwa na damu wakati wa ujauzito. Inachangia sana wamama kujifungua watoto kabla ya masiku kufika, na pia kuna maambukizi, infections, zinazopata wamama wakati wa ujauzito, na huenda mara mingi wanapata hizi infections na hawapati matibabu yanayofaa. Pia kuna upungufu wa damu wakati wa ujauzito ama anemia, inachangia sana wamama kujifungua kabla wakati unaofaa kufikia. Je, kama muuguzi wa hii hospitali ya Mother and Child, ni wakati gani ambapo wewe kama mama unapaswa kumwona daktari kama umegundua kwamba una ujauzito? Kama Makueni County na hospitali ya rufaa ya Makueni, tunaangazia sana wamama kuanza zile kliniki za ujauzito wakati tu mtu amejua ana ujauzito, ili apate kufanyiwa ujasusi, apimwe idadi ya mwili, ya damu kwa mwili, kama kuna infections apate tiba, na pia ashauriwe jinsi ya lishe anayohitaji kuzingatia wakati wa ujauzito. Hizi zote ni mikakati ambayo imewekwa ili kusaidia watoto ili ujauzito ufike ile miezi, wiki 87. Alafu pia wakati mwingine wamama wanapata ile kupata watoto kabla ya siku, wakati wako na mapacha, unapata wanapata ile preterm labor na wanakuja tunawasaidia kujifungua, na pia kububujika maji ya uzazi kabla ya wakati, ile maji tunasema maji yametoka, ikibubujika kabla ya wakati, huenda mama apate ile uchungu wa kujifungua na anajifungua. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, tũendee ũkwatĩanĩa na nasi mũnene wa sivitalĩ ũyũ wa Mother and Child vaa mũsyĩnĩ wa Wote Mũandũ, Christine Wanjiru Muteria, ũla ũendee na kũtũmanyĩthya maũndũ kauta kũkonia kũsyawa kwa preterm babies, kana syana ila isyawa ĩvindanĩ yasyo ĩte ĩviku. Vala kwĩ ũmũnthĩ, kyathĩ kya mũthenya ũyũ wa kũlilikana syana ii kĩtwaiwe ũmũnthĩ sivitalĩnĩ ũyũ vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Muuguzi Muteria, Kwa mara mingi unapata kama mtoto amezaliwa kabla ya wakati wake kufika, kama jinsi ulivyotufahamisha ni kwamba anapatwa na shida kama matatizo ya kupumua ambayo yanahitaji matibabu ya haraka na zingine kama masharti ya moyo. Je, tungependa kujua ni kipi haswa mnachofanya kama madaktari ili kukabiliana na jambo hili? Tumepata dawa inayoitwa caffeine citrate inayosaidia sana kwa hawa watoto kwa wakati wanazaliwa wakiwa hali hiyo ya preterm, kusaidia na mapafu, kusaidia na kujipumua, kupumua yani. Pia tumepata usaidizi wa wataalamu kupata mafunzo kutumia hivi vifaa na kupata mafunzo pia kuhudumia hawa watoto wachanga ili kuboresha nafasi zao za survival. Na hii ndio imechangia sana ku-increase success stories zenye tumekuwa tukipata katika hospitali yetu na pia katika county, kwa sababu tunajivunia tumepata mtoto hata amezaliwa kabla ya muda na akazaliwa na uzito kidogo sana wa gram 740, na huyu mtoto aliweza kwenda nyumbani na wazazi wake na anaendelea kuishi maisha kama mtoto mwingine yote mchanga hapa Makueni. Sasa hizi ni some of the success stories zenye tumeweza kupata kama hospitali, na pia sasa kama wakati huu tunavyosherehekea siku ya Prematurity Day, inatufurahisha zaidi tukiona hawa watoto wenye wamepitia vifaa kama incubation, wakapitia mashine kama za CPAP, wamekusanyika na wazazi wao tukisherehekea hii siku ya Prematurity Day. Tukirudi nyuma kidogo hapo mwanzo, daktari, umetuelezea kwamba kuna chakula maybe mama anaweza kutumia apate madhara ya kuwa na mtoto preterm ama mwenye hajafikia wakati wake wa kuzaliwa. Je, unaweza ukafafanulia msikilizaji kwa upana ili apate kufahamu ni chakula gani hicho ambacho ni hatari kwa mama mjamzito ili kujiepusha na mambo ya aina hii? Wakati mama yuko mjamzito, kuna idadi mara zenye anahitaji kula kwa siku ndio inaongezeka, na ile hali ya kula lishe bora. Lishe bora inajumuisha kujumuisha vitengo tofauti vya chakula tunavyokula kila siku. Kuna protini, kuna carbohydrates, zote. Sasa wakati mama anaanzishwa clinic, akianza mapema, wataalamu wetu wa lishe wanakuwa pale kwa zile vituo, wanawashauri wamama, hii ndio chakula kulingana na mandhari yake, nini iko available, na unashauriwa what is available for you to take. Mwĩthukĩĩsya, mbĩtĩkĩlye vanini twambe kũthyũlũlũka ũkava ũmwe wa sivitalĩ ũyũ wa kũinda syana ithi vaa sivitalĩnĩ wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote, vala ũtalo mũnene wa syana ii ũendee na ũkũsĩĩwa kuma isionĩ kĩvathũkanganyo sya kaunti ĩno ya Makueni. O vanini nĩtũsyokethetye. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Nthĩnĩ wa tũtatĩka tũtũ tũnini twamba ũvindya, Nasi Mũteria nĩwambelesya kuma mwakanĩ wa 2025 wambĩĩa oou, vasyaĩtwe syana mbee wa 200 ila iminĩte kũvikw'a kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũyũ, isyaĩtwe ĩvinda yasyo ĩte ĩviku kuma isionĩ kĩvathũkanganyo sya kaunti ĩno ya Makueni, na vala ũtalo mũnene wasyo ũminĩte kũvutĩwa na kwĩnũka mĩsyĩ, vala ũendee na kũmathuthya amwaitũ kwĩthĩawa me metho kũkwatĩanĩa na mawalany'o ala manengetwe nĩ ndakĩtalĩ kavindanĩ kala aito, nĩ kana kwĩsianĩa na maũndũ ta aya. Kũu ĩngĩ aimenda ala maminĩte kũkwata syana ii o namo maendee na kũatĩĩa mawalany'o ala manengetwe nĩ ndakĩtalĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũima wasyo wa mwĩĩ. Hapa county hospitali ya rufaa ya Makueni tumeweza kuhudumia watoto waliozaliwa kabla ya muda, watoto 206, kutoka mwanzo, kutoka mwezi wa Januari kufikia this month, na tunaweza sema, tunaweza jivunia tuseme pia success rates zetu zimekuwa zikiendelea kupanda juu kupitia ile mikakati tumeweza kuweka katika hospitali kuu ya rufaa ya Makueni. Hii ni kutia moyo mama yoyote anaweza pata ile uchungu kabla ya muda kufika. Usiwe na hofu. Hapa hospitali ya rufaa ya Makueni uko karibu, ukuje ili tusaidiane, huyu mtoto pia awe na a very good success story kama mtoto mwingine yoyote yule. Cha msingi ni wamama, ukishajua uko mjamzito, anza kufuatilia zile clinics za ujauzito, tuzingatie lishe na yale maagizo tutapewa wakati wa clinic tuyazingatie ili kuboresha ile outcome ya pregnancy, ya ujauzito. Asante sana daktari. Sasa tuseme mtoto ametibiwa na ametolewa kwa hospitali. Je, kama madaktari na pia kama serikali ya kaunti ya Makueni, ni nini haswa mnachofanya ili kuhakikisha kwamba hata huyo mtoto akiwa nje ya hospitali, kule nyumbani na mama yake, maisha yake hayamo hatarini? Normally wana dischargiwa kutoka hapa kwetu wakiwa na kilo around 1.8, 1800 grams. Alafu kupitia hapo sasa wanaendelea na ile kufuatiliwa kupitia outpatient, kwa sababu wao bado ni watoto, they are quite delicate. Wanaendelea kufuatiliwa, wanakuja clinic baada ya wiki 2, daktari anakuja anafanya vipimo, anaangalia ama kilo zinaendelea vizuri, kwa sababu pia tu wasipate changamoto, infections, na pia kuangalia kwa milestones, ile wanafuatilia kukua kama wale watoto wengine. So wanaendeleanga tu na follow up kabla wa dischargiwe from the pediatrics clinic. Pia wakati tunahudumia watoto waliozaliwa kabla muda, kuna kitu tunatumia pia inaitwa kangaroo care. Kangaroo care ina umuhimu sana kwa huyu mtoto mdogo kwa sababu inamwezesha kupata joto. So tunatumia kangaroo care ambapo inanufaisha mtoto kwa kupata joto kupitia mwili wa mama, inahamasisha kunyonyesha na ile bonding kati ya mama na mtoto, na pia inazuia wakati mama na mtoto wanakaa na yeye throughout, wakati wowote ule kwa siku, inapunguza chances za infection kwa yule mtoto mchanga aliyezaliwa kabla ya muda. So kangaroo care ni kitu imetusaidia sana, na ile tunatazamia tukisonga mbele ni vile tutajumuisha pia wanaume katika kangaroo care, juu pia wao ni wa muhimu sana kwa kukua kwa huyu mtoto. Na kwa vau mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM, mbĩtĩkĩlye nambe ũkunda kalũ vanini, na vala kwa ĩvinda ĩvũthũ tũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa na ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei Mbithi, vala ũkwĩthĩwa aitũmanyĩthya matambya kauta ala silikalĩ ya kaunti ĩno ya Makueni ĩvikĩte kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa syana sya mũthemba ta ũyũ. Na kwa yu mwĩthukĩĩsya, o tondũ nĩkwathĩte, nĩ vaa ovisinĩ wa ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ĩno ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei Mbithi, vala ũkwĩthĩwa aitũelesya matambya ala silikalĩ ya kaunti ĩno ya Makueni yosete kana ivikĩte kũĩkĩĩthya ũima wa syana ii ila syĩthĩtwe iisyawa ite mbikĩĩu ĩvindanĩ yasyo vaa kauntinĩ ya Makueni. Nĩ na ũthokya ndakĩtalĩ. Na kya mbee nĩ mũvea kwa kũkwatĩanĩa nakwa mũthenyanĩ ũyũ wa vata wa kũlilikana syana sya mũthemba ta ũyũ. Kya mbee, kwa tũelesye yo sivitalĩ sya kaunti ya Makueni vamwe na ũyũ mũnene wa Mother and Child, ve na matakĩtalĩ meana ata ala mena ũtũĩka wa kũiita syana ta ii? Ũmũnthĩ Makueni yĩna ndakĩtalĩ ala metawa ndakĩtalĩ ma syana, consultants, ila nene mũno, ndakĩtalĩ ila syĩmbũa C class, ala membũa masomete mũno kũsũvĩa syana nĩ thanthatũ, na metawa kwa Kĩsũngũ pediatrician. Na pediatricians ithi ũmũnthĩ twĩna ilĩ vaa Makueni County Referral Hospital, twĩna pediatrician ũmwe vaya Kibwezi, twĩna pediatrician ũngĩ vaaya Sultan Hamud, na ũla ũngĩ e Mbooni, na ũla ũngĩ e Makĩndũ. Kwoou in total twĩna ndakĩtalĩ thanthatũ, na nĩsyũkava masivitalĩ maitũ ala manene. Though twĩna plan ya kwongela ndakĩtalĩ ithi wĩsethĩa kĩla sub-county hospital yĩna ndakĩtalĩ ũmwe, wĩsethĩa twĩna full coverage. Na oou ve mandakĩtalĩ ala angĩ metawa nurses, ala masomete wĩa wa syana, twĩ o namo, na ala metawa clinical officers o namo twĩ namo. Kwoou isu nĩyo support ĩla tũkwatĩte kuma vala ve county government, na nĩtũtethekete particularly mũno. Na ndineenea o syĩndũ isu, ve kĩndũ kĩĩ wĩw'a naweta kĩtawa newborn units. Newborn units ila established Makueni. Na wĩa wa newborn units nĩ ũsũvĩa syana, syana ila syasyawa, na wĩsethĩa sivitalĩ ũsu nĩ established wĩna athũkũmi, wĩna equipment, na nũtonya ũsũvĩa syana ila critical. Nĩwaneena mũno kũkonia newborn units ila syĩsĩkĩe vaa kauntinĩ Makueni na syĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana. Kwa ũkuvĩ, no ũtũelesye nĩ sivitalĩ siana ata vaa kaũndĩnĩ ĩno ya Makueni ila syĩ na ũtonyi wa kũsũvĩa syana ii? Na ndineenea newborn units ila syĩkw'o, nyendaa ũweta nasya Makĩndũ na Makueni County Referral Hospital nĩsyo syĩna a very already established newborn units. Lakini sivitalĩ ila ingĩ bado twĩnamba kũ establish, lakini nĩvo tielekele. Ta yu Mbooni yĩ vakuvĩ, already yĩna ndakĩtalĩ, na ĩsu nĩ ĩmwe tĩkwenda kũ establish. Ĩla ĩngĩ nĩ Sultan Hamud Sub-County Hospital, already yĩna ndakĩtalĩ, kwoou twĩ vakuvĩ kũ establish a newborn unit naku Sultan. Na ĩla ĩngĩ nĩ Kibwezi. Na ii syonthe syĩ in the process. Na our long term process nĩ kwĩsa ĩthĩa yu nĩtĩkwenda ĩthĩwa na ndakĩtalĩ kĩla vandũ, nĩ kenda masivitalĩ aa maitũ ma Makueni, aa tũkwĩta level fours, wĩsĩthĩa onthe no methĩwe na newborn units itonya ũsũvĩa syana syitũ kũu Makueni. Na kyu nĩ kĩndũ kĩmwe Gavana Mutula Kilonzo Junior wĩthĩĩtwe ena mũvango nakyo. Ĩvinda ĩvũthũ ĩla twĩtwaĩsye ũneenany'a na ndakĩtalĩ wa Mother and Child Mũandũ Christine Muteria, nĩũtũmanyĩthisye kana ve na imwe sya syana ila isyaawa ĩvinda yasyo ĩte ĩviku na iyĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma kũveva katĩ wa mathĩna angĩ ala methĩawa nĩ mũisyo kwa mathayũ masyo. No ũtũelesye matambya ala silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni yosete kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ wa syana ithi? Na ve kĩndũ tũna establishie recently, na program ĩĩ tũna establishie recently nĩ ĩla yĩtawa Neonatal Intensive Care Unit. Neonatal Intensive Care Unit nĩ ICU ya syana, kana vala syana ila syasyawa syĩ na mathĩna siteawa, syaĩle ũtwawa ta ICU, nũndũ ICU ĩla twĩthĩĩtwe twĩsĩ ĩvinda yĩasa mũno nĩ ICU ya andũ aima. Lakini ũmũnthĩ Makueni nĩtũseũvĩtye ICU ya syana ila siũsyawa ũmũnthĩ na syĩ na thĩna. Na region ĩĩ yonthe, kuma Mombasa, nũndũ Mombasa nĩkw'o kwĩna ICU ya syana, na ĩla ĩngĩ yĩ Ilovi, vandũ vala vangĩ vena ICU ya syana nĩ Makueni. Kwoou wathi Voi, Masakũ, Kitui, Kajiado, kw'onthe kwĩ ICU. ICU ĩla yĩkw'o yu ũmũnthĩ nĩ ya Makueni, na ICU ĩsu ĩna establishiwe o last month, matukũ 28 mwei wa 10, 2025, in partnership na ĩshirika yĩtawa ENI, ĩshirika mũnene ũnaendie amantha na atuma ndũũ namo, na mooka Makueni matwĩkĩĩa equipment sya mbesa mbingĩ mũno. Na ĩla manaminie ũtwĩkĩa equipment isu, moosa mandakĩtalĩ maitũ matwaa training sukulu, matraini. Kwoou matukũ 28 mwei wa 10 ũũ navĩtũkie, nĩw'o tũnoosie twa commission our intensive care unit, ĩla ĩtawa ICU ya syana. Na vu, eka ngũtavye, equipment ila syĩ vu, ve equipment ĩmwe yĩtawa ventilator, na ti ventilator ĩmwe, ve equipment syĩtawa patient monitors, ve ĩngĩ yĩtawa infusion pump, ve ĩngĩ yĩtawa baby cots, ve ingĩ syĩtawa incubators sya kwĩkĩa syana, wĩsethĩa syana nĩsyethĩwa syĩna muutĩa, na ila ingĩ nĩ baby warmers isu ngũweta, na bilirubinometers, syonthe syĩ vau, na equipment isu nĩ fully fledged ICU ya Makueni, na kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩnene mũno nũndũ kĩthĩawa kũu. Na oou mathi matũseũvĩsya, matũnenga kĩndũ kĩtawa bank, bank ya nthakame, kwa Kĩsũngũ mamĩtaa blood bank, ta bank ya mbesa. Wĩsethĩa yu nthakame syitũ no tĩkĩe vandũ vamwe, tamina ũdonate, nĩ kenda andũ mooka makakwata nthakame kuma vau. Na nĩwĩsĩ ICU yĩmbwa yenda nthakame ya andũ aima, ona ya syana, na syonthe. Ũmũnthĩ vaa twĩ na machine nene mũno yĩsĩ ũseparate nthakame, ũkesethĩa yu mũndũ aye, nũndũ nthakame yĩmbwa yĩna syĩndũ mbingĩ. Ala maendie sukulu no meũlilikana, nthakame yĩthĩawa na white blood cells, yĩthĩawa na white blood cells, yĩthĩawa na platelets, yĩthĩawa na plasma na syĩndũ mbingĩ. Kwoou machine ĩla twĩ nayo yu mũndũ, ũmũnthĩ vaa Makueni, mũndũ, nũndũ ĩvinda yĩasa twĩthĩĩte twakwata mũwau ũkwenda plasma yĩo yoka, wĩsethĩa tũmũnengaa nthakame yonthe. Lakini ũmũnthĩ equipment ĩla twĩ nayo vaa blood bank ĩĩ Makueni vaa Wote, no ĩseparate plasma from syĩndũ ila ingĩ sya nthakame. Wĩsethĩa twĩnananga nthakame, nĩtanengane o plasma isu yĩ yoka, na syĩndũ ila sya nthakame syĩiwa ũtee. Na syĩndũ isu no twĩkĩte vaa Makueni through ENI, na partnership isu twĩ nayo na governor nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nũndũ nũtũmanthĩĩte afadhili na mokĩte Makueni, na blood bank isu onayo ngũweta. Wauma Mombasa nginya Ilovi yĩ o Makueni w'o koka. Kwoou andũ maumaa Murang'a, kana na twĩnengane nthakame nginya Ilovi, Murang'a, Kajiado, kw'onthe, na onthe mokaa ũlatya kũu kwitũ Makueni. Na no tũũtavya andũ maendee ũdonate nthakame, nũndũ nĩsiũtethya andũ aingĩ mũno. Mwĩthukĩĩsya tũtwaĩsye ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM nake Doctor Harvey, ũla nĩwe ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti vaa kaundinĩ ya Makueni. Twĩ vau, ndakĩtalĩ, kwa tũelesye maũndũ aya mwĩthĩĩtwe mũitwaĩĩsya ta silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti wĩ w'oka, kana nĩmwĩthĩĩtwe mũikwatĩanĩa na makundi angĩ mate ma kĩsilikalĩ nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya mũvango ũyũ wa kũĩkĩĩthya ũima mwaĩlu wa syana sya mũthemba ta ũyũ? Nĩtũnoosie tasisya tethĩa yu mbesa ila tũkwataa kuma national government na mbesa ila tũkwataa kũu twĩkolany'a na kũu Makueni County ti mbeanu. Na mbesa isu nũndũ ti mbeanu, ũkesa ĩthĩa syĩsa ũtũtethya mũno ta department ya ũiiti. Na department ya ũiiti nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Kwoou governor nĩwaendie amantha partners nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtũũtetheanĩsya, nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ maitũ nĩmeũtetheka. Na partners ala mokĩte Makueni nũndũ wa kĩndũ kĩĩ, ve syĩndũ mbingĩ sya ũiiti, lakini kĩndũ kĩla mokĩte mũno nĩ ta ENI. Aa me vaa, membwa me vaa Kambi Mawe, kĩla mosaa nĩmanatũdonatie equipment kwa program yĩtawa Newborn Unit, ĩla twĩ nasyo Makueni, na ĩla ĩngĩ nĩ ĩla yĩtawa NICU. NICU nĩ Neonatal Intensive Care Unit, na manatũtrainia athũkũmi ma sivitalĩ na kwongela o ndawa. Program ĩla ĩngĩ mũnene waendie amantha nĩ ĩla yĩtawa Clinton Health Access Initiative, nayo nĩmatũtetheeitye mũno Makueni ta kũtrain athũkũmi. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ program yĩtawa Nutrition International, na ala angĩ nĩ ala metawa Helen Keller. Yu andũ aa onthe toosie ta Makueni, na tamea yu vaa twĩ na wendi, na nĩtĩkwenda mũmanthe vala mũtonya ũtetheesya andũ ma Makueni, na nĩmanookie matũtethya kwa kĩndũ kĩnene mũno. Na kĩla twĩkĩte yu ta ENI, nĩmanatũnengie support ya almost million 6 twathooa supplements isu. Program ĩla ĩngĩ natũtethisye nĩ program yĩtawa Nutrition International, namo nĩmanatũnengie mwaka ũsu navĩtũkie around million 2 twathooa supplements isu twanenga andũ maitũ. Ve program ĩngĩ yĩtawa Helen Keller, o namo no matũsupportĩte nũndũ nĩmanatũnengie around 6 million twathooa malĩu asu, na support ĩla ĩngĩ nĩ kuma County Government of Makueni, o nayo nĩsupportĩte. Na nĩmatũnengete ithimi, ve ila machines syĩtawa kwa Kĩsũngũ weighing scales, kana machines sya ũthima ũito, kana ũito wa syana o na andũ aima. Na nĩmanatũnengie wĩsethĩa no tũthime tũmanye mũndũ ũsu ena malnutrition, kana nũmosete ata, enda ũtetheka ata, wĩsethĩa syĩndũ ii syonthe no twĩke. Kwoou nũkĩle vaa ũmũnthĩ nĩmũtavye, ta Makueni County Government, vandũ vala tũendete nĩ vandũ vaseo. Twĩnamba ũvika vo, twĩ nzĩanĩ, lakini wasisya kĩla kwa Kĩsũngũ wĩw'aa mayasya, "The future is bright. The future for the people of Makueni is bright," nũndũ wa ngwatanĩo ĩla twĩthĩtwe nayo, na credit yaĩle ũthi kwa andũ ma Makueni, nũndũ andũ ma Makueni mainyuvana, nĩmembũa mesĩ mũndũ ũla meũnyuva, na nĩmanyuvĩte mũsumbĩ ũla ũtonya. Na wasisya, gavana o ĩso ĩthei nũnookie athi na kũũ nthĩ ya nza yĩtawa South Africa, vandũ vetawa Cape Town. Na e vu Cape Town aneewa kaneni na aneenea about Makueni County, ona ndaaneenea about Kenya, Makueni County, nũndũ Makueni County nĩyĩsĩkĩe na maũndũ ala twĩkĩte. Nĩtwĩsĩ twĩnamba ũvika, lakini nĩtũnakwatie credit nene mũno nũndũ wa ũsũvĩa mwaitũ na syĩndũ syĩtawa postpartum hemorrhage. Postpartum hemorrhage nĩ kũua nthakame mũndũ amina ũsyaa, nũndũ ĩvinda yĩasa nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna asu, mũndũ asyaa ayua nthakame mbingĩ, wĩsethĩa yu mũndũ ũsu nĩwasya thayũ. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na program ya ũtethya ĩsu, na gavana nĩwe champion wa program ĩĩ yĩtawa postpartum hemorrhage, na nĩtũendee nesa ũkesethĩa nĩtũkwatie recognition nthĩ nima, ĩla yĩtawa worldwide recognition. Nĩtũnakwatie ta County Government of Makueni, na nthĩ ila ingĩ sikwete ũsisya Makueni nũndũ wa syĩndũ ila tũkwĩka. Na kwa vau mwĩthukĩĩsya, mbĩtĩkĩlye tũkwatĩanĩe na amwe ma amwaitũ ala methĩĩtwe na syana sya mũthemba ta ũyũ, matũelesye mawĩsĩlo ala methĩĩtwe mayĩsĩla ĩvindanĩ yĩu yonthe sivitalĩnĩ na matambya ala mavikĩie kuma ĩla meekũmbĩlilwe nĩ maũndũ ta aya. Eunice Nthambi Mũsaũ aumĩte isionĩ sya Ngũũ Masũmba kũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, na mũnyanyae Janet Mbatha wa kuma isionĩ sya Wote membelesya makwatie syana syoo ĩvindanĩ yasyo yĩte ĩviku, na ĩtina wa kũmantha ũiiti, kwa yu maendee o nesa na syana syoo vate mathĩna vaa kaundinĩ ya Makueni. Nĩtawa Eunice Nthambi Mũsaũ, numĩte Ngũũ Masũmba ward. Na natethekie mwei wa matukũ 3, mwei wa 6, na nasyaie twana tũtatũ tũviku. Kamwe kaĩ na 600 grams, na ka kelĩ kaĩ na 700 grams, kwĩna myei 5. Tavi, nũndũ naĩ sivitalĩnĩ wa Wote, kekĩwa incubator-nĩ, na nĩnoonie ve vaseo nũndũ incubation nĩtetheeasya mũno twana tũla tũte tũviku. Nũndũ ke incubator-nĩ wĩthĩawa nũndũ ta ke ĩvunĩ ya inyia wako. Nũndũ wĩthĩawa mũtu ũla wĩanĩie. Nĩnoonie ndakĩtalĩ ila syĩthĩawa vu nitetheetye mũno. Nũndũ nyie ndyeesĩ kana ngetha na kana. Na nĩmanandetheeisye mũno. O na makamũnenga o ndawa, na no kaendee nesa yuyu. Kuma vu kanaĩ o kaseo. Nyie ta mũsyai, kĩla noonie, nĩnambĩĩe kwĩtha na mathĩna kuma nakwie vu yuyu. Weethĩa ngwete kũua. Weethĩa ndiũmanya kyaũ kĩendee, lakini navavikie o vandũ nathi o sivitalĩ. Mena myei 5 natw'ĩka kana nzĩa nĩ mbingũku na vai ũndũ ũngĩ vekwa. Nambidi nĩke tũsyawa twana tu twena. Nĩnesĩile ĩvindanĩ yĩu mũndũ nĩneew'aa naĩ mũno. Kuma kasyawa yu kena myei 5 na syumwa 2. Ĩĩ, namũtwaĩte sivitalĩ matukũ 16 mwei wa 10. By then, nduma sivitalĩ ena 1800 grams, na ndimũtwaa naĩ na 2.1. Endee nesa yu. Nyie kĩla ndonya kũtavya andũ a iveti ila syĩ na syana ta ii sya, kana ila isyaa o syana ite mbiku, ndonya ũmea mose vinya na maĩthĩaa na wũmĩĩsyo, nũndũ vo no ũvekalaa o sivitalĩ ĩvinda yĩasa, lakini ũte na wũmĩĩsyo ndwĩsa ũsurvive, nũndũ kana ku nĩkekwenda yĩia. No mpaka ũkanenge ũndũ ũnengetwe ndakĩtalĩ. Kĩla kĩngĩ, no mpaka wĩthe ndakĩtalĩ akũue ndawa, no mpaka wĩthe wĩna mindo. Yaani wĩkasĩte kũua ndawa nũndũ wa twana tu. Kĩla kĩvo, ala mena syana ite mbiku maikethĩe na thĩna, nũndũ syana isu no syũkaa ikeanaa na syana o syĩ normal. Nũndũ yu ona kaa nĩ nako, ndwĩsa ũmanya kana kaĩ naĩ kaviku, nũndũ ko kaendee nesa ta syana ila ingĩ. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Janet Mbatha, na kwĩ matukũ 12 mwei wa 4 nĩnakwatie mwana wakwa watavikĩte, nĩwatielye myei 2, na namũkwatĩte sivitalĩnĩ ũmwe vaa Ilovi, na nakua mwana wakwa neke transfer, na sivitalĩ yambĩtĩkĩlya, na nakũna simũ Makueni na mambĩtĩkĩla, metĩkĩla kũmbosea mwana. Na nĩnekalile vu kwa ĩvinda ya vakuvĩ myei 2, I think yaĩ mĩthenya ta 45, mwana wakwa e katika incubator. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda kũweta nĩ kana mwana wakwa nĩwaĩ mũwau mũno, nũndũ nĩwatavĩkaa mũno, o ũndũ syana ikwatĩkanaa itavikĩte, nĩwĩthĩaa o kwanana nũndũ naeleisye nĩ matakĩtalĩ o mamitha maingĩ matonya kwĩthĩa matanaminĩte kũmbwa vyũ. Kwoou ũkethĩa syana no ikwate o mathĩna maingĩ, mathĩna ma kũveva. Ii syana no syĩthaa syĩ na risk yĩ ĩũlũ ya kũkwata ũla ũwau wa yellow kana jaundice, ĩla ĩtawa jaundice. Mwana wakwa o ĩũlũ wa mathĩna o asu nĩwasyokie ĩngĩ ĩthĩa ena thĩna wa ĩvu nũndũ nĩneew'e kana maa make mayaĩ manamina kũmbĩka kĩna, nũndũ process ya digestion nĩyĩsĩlaa o ĩmwe nĩminũkĩlĩlasya o katika maa. Weethĩa mwana ndeũmanage kũdigest yĩia nesa. Na ona kĩndũ kĩmwe ndonya kũtanĩa sivitalĩ wa Wote Mother and Child, nũndũ noonie maingwata kw'oko ĩvinda yu mwana wakwa waĩ mũwau. Na ĩndĩ nũndũ nĩtwendaa kana ku kayongela kilo, nĩw'o sivitalĩ wambĩkĩie kana kakwa katika mashini ya ũsukuma yĩia, ũkethĩa nĩkeũsukumĩwa yĩia o mbola ĩthimĩtwe. Na mwana ũsu nũnasũvĩĩkie o ena mathĩna maingĩ wĩtũ, o aitavĩkũ, aithĩnany'a na mathĩna mevu, na mwana ũsu eanĩa, na oka avika vandũ atulia na astabilize, wethĩa no athie yĩia o nesa, o ena tũmathĩna twa kũtavĩka. Na ĩndĩ tauma vu, tathi process yĩtawa kangaroo. Kwoou kĩla nĩtonya o kũkũlya silikalĩ, kĩla ĩtonya ũtetheesya nakyo, mbee nĩ kwĩthĩwa o kwĩ na incubators. Kĩndũ kĩmwe noonie nĩ vavikie o vandũ weethĩa syana nĩ mbingĩ kwĩ incubator ila syĩ vo, na ĩvinda yĩmwe yĩivika wĩthĩa syana nĩsyũlasimĩka kũshare incubator ĩmwe. O kĩla ngwona kĩtaĩle, o syana isu nĩ sensitive mũno, syaĩle kwĩtha syĩshare incubator. Na ĩndĩ kĩngĩ, o na mashirika o ala matonya kwĩyumya, nĩmatonya o kũtokelezea ũkethĩa no me kũneena na amwaitũ asu makwatĩte syana, makamathuthya, makamanenga information. Na ũũ no ũndũ ngwona ti ũndũ wa mũndũ ũmwe, nĩ ũndũ ũkwenda o silikalĩ ĩshirikiana na andũ angĩ, ũkethĩa ve ona groups o ifomĩtwe, ũkethĩa ona amwaitũ na syana syoo ma dischargiwa, ve ona mũndũ ũtonya o kũendeea na kũma encourage, kũmakwata kw'oko o kyalonĩ kyu kya uma sivitalĩ, ũkethĩa nĩ ve ona support. Mũthya wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kũkonia thayũ wa syana ila isyaawa ĩvindanĩ yasyo ĩte ĩviku, ũmũnthĩ tũililikana mũthenya ũyũ ũla ũvatisĩtwe ta World Prematurity Day, kyathĩ kĩla ĩlembetanĩ ya Ũkamba kaũndĩnĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni kyatwaĩw'a sivitalĩnĩ wa Mother and Child mũsyĩnĩ wa Wote kaũndĩnĩ ya Makueni. Na vala mũeni mũnene wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩu kwĩthĩwa e mũka wa minista mũnene silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Mũandu Tesi Musalia Mudavadi, ũla nĩwe mwene ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Ushirika Wema, walany'onĩ wa Okoa Malaika Program. Nĩ kĩlungu kĩla kyombanw'a na kũetwa kwaku ninyie Justus Makau wa Kilonzo. Ndikwendea wĩthukĩĩsye mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩte vaa Athiani FM. Kwa oyu, tiwa nesa.